Fórum ONG Timor-Leste husu ba Ministériu Edukasaun atu buka solusaun ba problema profesores kontratadu tinan 2023. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós FONTIL, Esterlita Pereira, ba jornalista sira, segunda-feira, loraik, loron 12, fulan Fevereiru ne'e, iha salaun FONTIL, Caicoli, Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós FONTIL, Esterlita Pereira. Pozisaun ba asaun protestu husi manorin-na'in kontratadu sira. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste enfrenta hela dezafiu kompleksu balu ne'ebé difikulta dezenvolvimentu kapasidade Estadu iha setór edukasaun, ne'ebé iha limitasoens barak durante dékada rua, hahú husi kondisoens infraestrutura no supraestrutura eskolár sira ne'ebé kontribui maka'as ba dezenvolvimentu kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Situasaun hirak-ne'e mosu tanba la iha vontade no ego polítiku husi ukun-na'in sira. Tuir Konstituisaun RDTL, artigu 59, Edukasaun no Kultura, númeru 1, hatete katak Estadu rekoñese no garante sidadaun hotu nia direitu ba edukasaun no kultura, nune'e mós harii sistema ensinu báziku universál no obrigatóriu, wainhira bele no la saugati tuir lei haruka. Estadu presiza tau prioridade ba investimentu iha setór edukasaun. Maibé, sistema edukasaun públiku iha Timor-Leste hetan investimentu ki'ik tebes, no ida-ne'e kria impaktu boot ba kualidade edukasaun ba maioria sidadaun sira. Ami mós haree katak instituisaun Estadu ladún valoriza edukasaun ka kompeténsia kompara ho istória rezisténsia. Atu restaura fila fali konfiansa públiku ba ukun-na'in sira, presiza promove prinsípiu boa governasaun iha servisu públiku sira. Problema hirak ne'ebé temi iha leten sai hanesan isu nasionál ne'ebé presiza rezolve ho aprosimasaun ne'ebé integradu no holístiku. Tanba ne'e, FONTIL hanesan pilares ida husi sosiedade sivíl, hakarak hato'o ba Ministériu Edukasaun atu: ida, responde imediata ba problema profesores kontratadu sira-nia ezijénsia tuir lei ne'ebé vigora. Rua, husu Ministériu Edukasaun tau atensaun ba problema ida-ne'e atu labele prejudika prosesu aprendizajen. Tolu, husu ministra atu konsidera profesór sira tuir Dekretu-Lei númeru 31/2023, kona-ba ingresu espesiál, hodi dignifika no valoriza sakrifísiu profesór sira-nian durante tinan barak nia laran. Haat, husu Ministra Edukasaun atu labele halo diskriminasaun hasoru profesores 1115. Lima, husu Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun GD atu bolu urjentemente Ministra Edukasaun hodi nia Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, hodi halo klarifikasaun ba komisaun relasiona ho disputa ida-ne'e. Neen, husu mós ba Parlamentu Nasionál hanesan reprezentante povu atu bele hasoru malu direta ho manorin-na'in ka manifestante sira. Hitu, husu ba konfesoens relijiozu sira hotu atu fó hanoin governu hodi solusiona ba asaun pasífiku ida-ne'e. Ualu, husu manorin-na'in sira mantein nafatin asaun manifestasaun tenke ho pasífiku hodi evita perturba orden públiku. Sia, husu instituisaun Estadu hanesan PDHJ no Komisaun Funsaun Públika atu bele tau matan no loke prosesu investigasaun hasoru Ministériu Edukasaun. 10, husu PNTL atu hala'o loloos knaar tuir prosedimentu polisiais hanesan PLAN no VIP. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.